Hi guys, welcome back to Hotbox. This is episode 7. Episode ke-7 kita, di Yes. Hotbox. So, hari ini And today we've got our special kita punya guest sendiri. langsung Miska. Miss. Yes, maju ada. Hey guys, masih Miss. Actually Miss. tadi lagi kita tertanya-tanya tuh kan. It's okay, never mind. Nanti kita tanya dia ini. Terjawablah sudah. Alright. So this is our special guest for this episode. Last episode kita ramai betul. Ya. So ini kali kita bawa satu orang saja, tapi semanda. Last episode pasal hantu. Nah, Ini kali bukan hantu ah. Bukan. ada berkaitan nggak tuh? Tidak. Anyway guys, kita lupa belum introduce. Ya, Miss itu Annette cerita. Robert guys. Yeah, this is Miss Annette Robert. Ya. Hello. So Miss Annette Robert is want to say you want to introduce yourself? Yeah. She's a professional tarot reader. Yes. Okay. Coba itu cerita dia- sedikit dulu lah, from her. Coba cerita sedikit. Siapa ini sebenarnya Annette Robert nih? Baiklah. Oke. Hello everybody, my name is Annette Robert. Saya based in KK and I'm a professional tarot reader. I've been doing it for almost 4 years now lah. Oh yes. Oh, oke. 4 years itu Almost. consider lama kah for Sedang-sedang lah, tidak jauh tempoh baru, tidak jauh tempoh lama lah. Oke. Where do you from? Saya membesar di Keningau, tapi saya pindah sinilah 4 years ago. original orang Keningau. Lahir Yola. membesar di Keningau. Oh. saya pun sama Keningau aja. Hafaf. Orang Keningau. Oh baiklah. Ada 2 Keningau di sini. Alright. So apa kita mau cerita nih hari ini? Oke, ini hari kita panggil Miss Annette because we want to know more about tarot Ya. reading. So Banyak- di Sabah nih banyak kan? Ya, adakah community saya deh? rasa, kalau bilang community tidak, saya rasa masing-masing. Oh. But do you know any tarot reader lagi lah? Ada 2 orang lain yang saya tahu lah, begitu-gitu sejalan. Oh, Nampak okay, orang okay. online begitu. Oh. Yes, about- I never see you di Facebook ke mana. Do you do live kah di Facebook? Facebook tidak, dulu I used to do live in Instagram. Instagram is my main platform lah actually. Oh, Yeah. oke. No TikTok. TikTok belum. Belum lagi. Saya belum ada idea apa saya mau share di TikTok. So anyway, saya mau tanya, this tarot reading nih, Mak, actually apa dia punya purpose? Dia punya- So, yang paling famous purpose tarot reading ni orang cakap look into the future, tapi sebenarnya it's more than that lah. It's a way for us to get information that helps us to understand situation, whether it's about ourselves atau situasi yang kita hadapi. Jadi kalau macam kamu selalu ada duit pun macam susah mau lekat di tangan kan, kita boleh tanyalah kenapa macam tu. Is it habit? Is it nasib? Is it macam mana? And then how we can, even more importantly, how we can overcome that. Begitu. Like macam when is the right time to buy number? Jangan. Oh tidak. Setiap berani mau Oh, guarantee. Tidak. Tapi more like spending habits. Sometimes ya memang ada orang nasib dia memang duit dia sentiasa mengalir kepada keluarga dia orang. Ada orang nasib dia begitu. Ada juga kenapa saya asyik-asyik jumpa orang yang jenis yang sama, you know, maybe abusive relationship ataupun kawan yang tikam belakang. Kenapa asyik-asyik berlaku sama saya? Kita boleh guna tarot untuk tengok apa sebab dia dan macam mana kita boleh improve. Begitu. Do you do one-to-one session with your customers? One-to-one, yes. One-to-one. Oh, you don't do through online lah, tidak? Actually dulu in person and then waktu pandemic online lah. So primarily I did it on Zoom, video call. Sekarang sudah masuk endemic phase, so start meeting public lagi through events like Jasutan Artisan Market and Urban Tamu. Begitulah, that's my 2 main events yang saya ikut lah. Ada juga sini sana, like last month I did di Borneo Jazz Festival in Miri, saya ada join. oke. Ya. Sana banyak juga orang. Banyak juga, Oh. ya. So, Were you the only one tarot reader yeah, reader I sana? was the only one. Oh, there. yeah. Yeah. Can I invite kah you? The organizer invited. Saya consider macam, let's go on an adventure. Kan Ya, sekolah. lah. Why not, kan? Melancong Ya. sambil cuba nasib. So, nasib sambutan dia bagus juga. So, I'm very happy lah. So, I look forward juga. Next location I'm aiming for is in KL lah. Gitu.
There's any festival ke sana? No. We'll see kalau ada festival coincide we'll go. Oh, okay, Tapi okay. kalau tidak pun maybe I have clients as well di KL. Not too many at this point. Tapi kalau dorang mau jumpa kebetulan saya di KL kan. So bolehlah one on one. At least face to face for the Yeah, first yeah, time. true. Selama ni Zoom kan. Nah gitulah. Okay, I wanna ask you about macam mana kau ada minat mau buat ini as a tarot reader? I mean, banyak lagi adventure ataupun banyak lagi Banyak yang lagi lain. benda Ya, lain banyak lagi lagi ya. But why tarot as a tarot reader? Actually, back in 2018, saya kerja kontrak overseas lah. Saya Oh, kerja okay. cruise. Jadi lepas saya punya kontrak habis, adalah something happen in the family yang saya tidak boleh teruskan saya punya kerja. Jadi saya di persimpangan hidup lah kiranya. I don't know. Di cruise, Crossroad. kerja di cruise as but not tarot reader lah. Bukan, and hotel site lah. Oh, Yeah, okay, background okay. saya hotel actually sebelum ni. Then I went to cruise, then I came back. So, keadaan tidak mengizinkan saya pergi kerja at all, personal reasons lah. And then saya berfikir lah, apa saya mau bikin ni? Saya pun tidak tahu. And then bulan Oktober 2018, saya tengah buang masa lah orang tengok YouTube. Masa tu belum mainstream lagi tarot. I think baru start mainstream di negara barat lah. Dan tiba-tiba pop up satu video ni, prediction for Cancer Zodiac bulan 10. Masa saya tengok tu kan tergerak hati mau tengok. Lepas tu macam kena betul lah di hati saya. Macam yang, wah dia intai hidup saya kan, dia macam betul ni. Jadi kan kepingin yang walaupun dia rasa betul, tapi kita masih doubt sebab bukan one on one kan. Tapi kalau mau engage services dia memang harga kayangan lah because dia orang US. Saya bilang berpikir-pikir bagus saya belajar. So you did actually dulu jumpa tarot reader lah? Tidak. Dia memang online on YouTube. Dia bikin video. So tapi bila saya cek website dia berapa harga, macam 200 lebih USD. Wow. So macam masa tu saving pun macam makin surut kan. Jadi manalah kamu spend money begitu. true. So at that particular time saya bilang, bagus saya belajar sendiri. Niat saya bukan untuk baca orang lain, untuk orang Sendiri lain, saja untuk lah. sendiri saja supaya kalau saya ada okay. persoalan saya boleh tanya. Then when you Begitu. start to read people, I mean kasih baca orang punya. Yang when you discover yang you had that I this- could read for other Yeah. people. Ya. Bis bosan kan baca untuk sendiri saja. Jadi bulan 10 saya start belajar. Bulan Desember saya start baca untuk adik-beradik. Paksa rela lah. Udah sih semua testing gitu lah. Jadi tapi again tidak kerja dan sebagainya kan berpikir. Saya bilang macam di KK tidak banyak orang buat ni kerja. Saya bilang coba saya offer. Jadi tapi saya belum yakin lah sebab saya tak pernah baca untuk stranger yang saya tak pernah jumpa. Jadi masa tu bulan 2 2019 saya offer di Instagram. Saya bilang saya mau tarot reading, saya boleh buat free, tapi bagi feedback lah supaya saya tahu berkesan atau tidak. So the whole month saya read, orang bilang berkesan, jadi sana saya ada confidence untuk launch my business bulan 3 2019. Nanti gitu. Officially lah. Oke. Saya terpikir Pak, tiba-tiba my head kan kalau bilang tarot reader ni kan, in my head kan stereotype kan yang mesti dia dress funny, kayak Iya, yang terbang. memang ada something bergantung-gantung gitu Pak. Iya. Maybe for 4 years belum lagi lah kan. After 10 tidak years lah. mungkin. Kadang-kadang saya terpikir juga tuh, macam kau tak ada that unspoken punya expectation that you dress a certain way with craft. Yeah, and then, you know. crystal sampai siku, turban, dangly earrings. Tapi saya bilang, I just want to be myself. And saya rasa kalau saya pakai begitu, it's not me. And tak boleh orang takut. Like, why do I want to create Actually itu an semua image? itu personality diorang saja betul kan. It's up to the individual. If you feel you need all those crystals because you're sensitive to energy, you need protection, no problem. Tapi that's not me kan. So I decide tidaklah, you know. So I just be me. Banyak nih tarot reader kalau orang bilang gypsy Pak, tidak lah. Itu yang orang bilang asal usul lah mengkali gypsy because they orang have this ability kan, and then they travel from place to place. Yeah. So memang orang tarot terus stereotype gypsies lah begitu. Ya. Any orang kecam kah or anything? Pernah apa-apa? nggak yang like Oh, I mean especially you being in
sebab macam tidak banyak kan. So what is orang punya take on it like? Actually, people are pretty open. Okay, I'm very grateful and blessed. So far kan orang yang saya meet are very open. Ada juga yang takut, like, tidaklah, begitulah. Kan bila kita market, kan, tarot reading. Dari jauh dia tengok. Dia takut madakan. Jadi kan, sure. terus belakang senyum, hello, tarot reading. Oh, tidaklah. Yeah. Dia lari. Paling-paling begitu saja. Tapi kalau bilang yang, kau bersekongkol dengan syaitan, tidaklah. Tidaklah. So far, I think I'm very blessed in that sense. I think juga because sekarang tarot sudah mainstream. So people ada some sort of exposure and understanding. Takut-takut in person pun mangkali online di YouTube orang ada baca-baca juga yang pick a cards kan. So I think people are more open lah, you know. In terms of kalau macam religion, does it go against? Against religion. Actually, divination is inilah, you know, divination is astrology, numerology, tarot, and banyak lagi sebenarnya. Divination ni kiranya umbrella term for a lot of divination methods. So this is a card-based divination. The premise of divination is that nothing happen without the will of God, bah. So bila kita shuffle card keluar, itu memang Tuhan sudah takdirkan dia keluar supaya or at least the divine lah, mungkin perkataan Tuhan tu sensitif. So the divine creator sudah determine inilah message yang paling sesuai untuk kamu dapatlah for your question begitu. Jadi I think that belief is also pretty much in alignment with religion, whereby nothing happens without God's will kan. Benar yang Begitulah. So I don't think it goes against. Kita tidak buat black magic atau bersekongkol dengan syaitan untuk dapat jawapan. It's the same like lucky draw. Kan like berserap pada nasib kan, tidak ada yang, you know, it's memang the universe sudah kasih tu orang tu iPad, tu iPhone. So it's pretty much the same principle. Dia punya lebih kurang begitulah dia punya nasib gitu kan. Nasib dia even like exchange gift in the office true. Christmas kan kita terus buang, ambil siapa yang meant to get home. We don't do anything funny there, right? We just take. So itulah. I wanted to ask apa pula aku lupa. Okay, let me ask. Let's say lah kan, pernahkah orang tanya ataupun maybe after this video release sudah kan nanti diorang macam something good juga nih mau belajar nih. Do you ajar orang macam mana? Saya ajar juga. Saya start ajar nih tahun. First of all saya release saya punya ebook bulan 2 tahun ini, and then saya launch saya punya course bulan 4 kah. Begitulah. Jadi saya start mengajar, dan sekarang saya sudah release saya punya self-paced course. Meaning to say bila orang bayar, diorang saya akan kasih a list of videos yang saya sudah ajar. So diorang boleh go through at their own pace. Diorang mau laju kah, diorang mau pelan-pelan kah. Because before this saya buat 6 weeks course kan. So saya buat 6 week means selepas 6 week tu dia boleh buat sendiri sudahlah. Dia boleh buat sendiri. Okay. I thought perlu like but kalau bilang mau mahir tu kan dia take practice lah. Tapi the fundamentals saya ajar in 6 weeks before this. But now self-paced, it depends on them. Orang mau kasih habis dalam 1 minggu. Saya tak spring dia habis panjang tu video semua. But if you want to be fast, you can. If you want to take your time pun boleh juga. And actually yes, it's true, macam yang ada orang ada gift, senang sikit mau belajar lah, macam piano lah. Ada orang ada gift, dia lebih senang belajar, tapi tidak bermakna orang tidak gift tu tidak boleh, because at the end of the day dia ada sistem, jadi it becomes a skill that we can learn. Begitu. Pernah kan kena customer comeback ini salah tilik nih? Ada satu, dia cakap like macam yang maybe relationship kan, dia tinggal sana, I should say I love you gitu. Kalau dia bilang tidak begitu pula. Tidak yang begitu, cuma yang I think it was a relationship yang they were not talking to each other anymore. And then dia bilang dia ada orang lain kan tu. Actually we shouldn't ask that kind of question, but because we are infringing another person punya privacy. Kan, that person that he's interested in tu. What are the things that they shouldn't ask? About another person. You should always focus on you. So macam my crush like me kah, you know, itu sepatutnya tidak boleh lah, because itu dia punya crush tu ada dia punya hak kepada privacy, fikiran dan perasaan dia, you know. So we try not to go into that lah. Terus dia bilang
ya ada orang lain ke tu. So how saya faham juga kenapa orang tanya, because sometimes kan kalau tu situasi sekejap okay, lepas tu Yeah. kena hilang-hilang, kita pun tertanya-tanya kan. So how I form my question, saya akan tanya what does my client need to know. So kalau the universe rasa dia patut tahu macam mana tu orang rasa, perasaan tu orang, kan keluarlah. At least we ask through legitimate means lah saya rasa. Tapi kalau dia tidak kasih tahu pun, at least whatever it is that they need to know to help them make decision lah, they want to still give time to this person or not. So when I ask, saya bilang, is this person worth dia punya attention lah? Dia bilang, oh, okay, macam yang half-half. Tidak juga bilang ya, tidak juga tidak. So, lepas tu, I think 3 months later, dia cakap sama saya, dia message, kau bilang dia tiada orang lain. Saya masa saya cakap begitu. Memang dia tiada orang lain. Tapi kawan dia cakap dia ada keluar-keluar sama orang. Saya explain juga sama dia. Saya bilang, remember the reading was 3 months ago. Mungkin masa tu tidak. Yeah. Tapi like a month after that, maybe dia jumpa somebody. You know? So we don't know. Yeah. Macam You cannot tu read lah. for 3 months Yeah. di depan gitu kan. Begitulah. So, tapi that's the only one yang saya ingat lah. No, the rest so far so good lah. Now these cards yang you have here, ba? Yeah. Are these like now you got ada beza-beza kan? Iya, ada 2 set of cards di sini. Actually, banyak lah. This is the kiranya original lah. Oh. The tarot that we have now is considered the modern tarot. It's different from yang betul-betul original. So this is the deck yang kiranya set the standard for the rest of the decks. Ada banyak deck yang keluar, sangat banyak. Kau mau apa yang alien punya, kah yang fairy punya, kah yang angel punya. Macam-macam tema ada, modern macam ni pun ada. Tapi at the end of the day, dia punya intrinsic meaning sama macam yang original. It's just that representation dia tu berbeza. So I like to use different decks sebab we were talking just now kan, like these two cards are the same. It's just different deck. Dia punya mood is different. From the imagery is presented differently. So macam ada some extra information there. Ya, lah. ikut situation tu orang juga lah So sometimes. I would kan. usually feel which one deck yang then I will take that one lah. Oh. Is there a way to spot a fake tarot reader? Tarot reader yang fake. Usually tarot I mean, reader yang sorry, fake. I mean, since you got like customers coming in, like Yeah. what makes you legit. legit? Okay. Yeah. Because I know the meaning of the cards and I know how to read them. Yeah. So let's say if you are not sure, let's say because sekarang actually I'm on Shopee and there are other tarot readers on Shopee. You can look at the reviews lah. Kalau orang give good reviews, okay lah, you probably it's fine. So shipping dia macam mana tu? Oh, shipping tidak, it's service based. Yeah. There's such a thing Better as shipping. non-SSL. Non-SSL, meaning to say shipping, Shopee, shipping logistic. So it's service based, it's fine. Yeah, shipping. But yeah, kalau tengok review and then kalau kamu ada kesempatan, usually tarot reader dorang akan buat some sort of free reading like prediction on YouTube ka, on Instagram ka, or live tarot reading ka, begitu kan. So kamu boleh dengar cara dia bercakap lah. Do they seem like they know what they're talking about? If they know what they're talking about, probably okay. Cuma Boleh tahu of lah course, kan. ya boleh tahu. You The can way kind dia of cakap. know. But it's just a matter of whether you sesuai dengan energi dia atau tidak. Ada orang maybe bukan dia jahat, bukan dia pandai. It's just that energy tidak sesuai, which is fine. Oh, iyalah. Cari orang lain lah. How do you actually? I know memang you read and study in how every card works kan. What the meaning is. And how do you interpret that to your So how when I you do- see Yeah, yeah. we just by looking at the cards macam mana you? So kita kena take into consideration dia punya situation and question lah. I see. Begitu. Yeah. So ini in a work setting, work related question will be different. Love related will be different. Begitu. So saya punya perumpamaan macam dia jigsaw puzzle yang kita kena tengok shape and color dia macam mana dia fit into dia punya situation and question ni. Begitu lah. Mengham juga apa ini kan. Yeah, and sometimes we need to clarification, you know. Kadang-kadang keluar card yang bagi details tentang sifat orang dan kita tanya lah, kau punya bos begini kah? You know, yang cepat stres.
Ya, dia bilang dia lah tu, this card is representing your boss lah. Just to double check, because you see an energy yang cepat stress kan. Is it you or is it your boss? Contohnya. If we were to ask to do a tarot card reading, Boleh. mesti mau one to one ataupun yes. Kalau saya suka one to one. Kenapa? Sebab privacy. Oh. Because sometimes you don't know what might come out actually. I see. Yeah. So mana tahu benda yang lama yang kamu sudah lupa, trauma keluar. Sometimes it comes out begitu. Kenapa kita susah mau simpan duit? Kadang related to trauma. Mungkin kita punya upbringing tu macam a certain way. Orang kaya tu jahat. So macam kita subconsciously takut mau kaya sebab sudah ada tu pikiran yang orang kaya ni jahat kan. So, kalau depan kawan-kawan bukan tidak boleh. I always ask my clients. Kadang bila market kan, they would come with their friends, especially youngsters. I said, boleh, but if something comes out, are you okay your friends knowing? Gitu. Karena orang halau lah, orang punya kawan tu. Kadang-kadang dia bawa best friend ya, dia mesti mau dengar juga nih dia bilang kan. Ya. Kalau dia bilang, okay, saya punya best friend. Okay. So how normally you charge and how do you charge them? Saya charge by time. So, masa saya ingat dulu, kan masa tu susah, tidak kerja, tidak duit. So, how I wish saya bilang kan, I can access the wisdom of tarot. Even sekejap pun boleh lah saya bilang. Saya mau tahu bah saya punya career macam mana. So, saya, because now I am curating my own business. So, saya kasih option. Ada 1 jam, ada setengah jam, ada 15 minit. So kalau orang yang kecil budget pun boleh access the wisdom of tarot. Orang yang mau lebih detail pun boleh. Kadang-kadang it's not an issue of budget. Sometimes it's an issue of I just want one question. I don't want 1 hour. So that's an option for them too lah. Begitu. Apa? Bagi kau yang mau kawin-kawin sudah mau tahu, yang mau tahu heads up kah? Apa kau mana? Do and boleh don'ts. readingnya. Pasal kerja lah. Boleh nggak kami tanya pasal kerja kan? Yeah. How normally okay if you, ada customer datang how you do? Kalau Just come saya akan tanya dulu first time atau tidak. Kalau first time, then I will explain lah tarot is used for what, how it works, and then saya explain how to ask the question. Usually I like for my clients to ask empowering questions. What does it mean empowering? It's more like what can you do? So how can I increase my income? Instead of siya kaya ka ni taon, dia bilang. Kalau kau punya habit not good, probably you won't get the money lah, kan? So the answer will be no. So kasihan lah kau kan, kau sedih. But if I say, how can I improve my finances? Then the cards will show apa kau punya kelemahan and how you can improve. So itulah, the usage, the importance of asking the right question. So essentially, WH question lah, how can I, when can I, begitulah. Right? Kamu try right? Boleh. Right? You first. Cheers. Saya mau Okay. pasang kamera lagi kasih. Boleh. So kita macam apa yang kamu tanya nih Andy? I mean, Ini kalau yang ini apa ada beza ini sama yang ini kan? Ini yang Rider Waite, ini Light Sears. You choose lah which one you want. Mau shuffle? Saya akan tolong kau shuffle. okay, kan? Okay. Right. So which one you want? The Light Sears or the Rider Waite? Is Up to you. I give you freedom. You like that one? Okay. Yeah, so we put this one aside first. so this is just more like of a guide. More like a guide lah. Okay, so what do you want to ask? Jangan Gitu kau lah. stress lah. Pasal kerja lah. Okay. Macam mana? Kenapa saya What malas? the right? Kan sekarang kan yang mau tanya what the right question, what the right. Diba, patanya saja kalau perlu adjust ya. Oh, adjust ya. How can I improve better? In terms In work. of your work. Wih, nah, ada sign dong. Actually ada yang menghalang kamu daripada improving, tapi sebenarnya halangan tu tidak besar. Okay? okay. Kamu nampakkan dia macam gate, tapi gate tu sangat rendah.
Okay, kamu boleh step over sebenarnya. Okay, so let me see. Kamu minat kan apa yang kamu buat sekarang nih? Kamu minat Minat. kah? Tapi maybe ada certain things, small things lah. Maybe I don't know, working environment kah, hours kah, ataupun certain dynamics in the office kah, yang buat kamu macam something yang bikin dampen kau punya semangat, yang make you drag. Semangat construction Drag your feet a little bit. Tapi if you can overcome this is the wheel of fortune. Dia akan, nasib kamu boleh berubah sebenarnya. Try to exercise your creativity lah. Okay, how do you make your segment interesting? Begitu. Think of new ideas, you pitch to your boss. Okay. Kamu punya boss, okay kah kalau kamu macam kreatif dan sebagainya? Macam dia open ataupun ada certain Open. stroke? Sangat. Yeah, so there you go. So go ahead, because this Asal Wands, it's about creativity. Okay, so this one you see, Ace of Wands is about that inspiration. Alright, and I think this represents your boss lah, because he has the final say, or she has the final say, whichever the gender. So as long as you pitch a good idea, you should be fine. Tapi you must, do you have problems seeing things through till the end? Maksud? Macam yang buat sampai habis, ataupun separuh-separuh jalan stop? Ada masalah kamu buat sampai habis? Ya. Yeah. So itu benda kena overcome lah. Because this is the Empress. Selalu Empress ni kan dia ditunjukkan sebagai mengandung. Maksud dia bila kita buat sesuatu benda yang kreatif, seumpama mengandung lah. Kita kalau boleh kan kita mau jumpa baby kita secepat mungkin, tapi kita terbeli kelam kabut. Dia perlu melalui satu proses. Creativity juga begitu. Bila kita create something meaningful, dia perlukan kita punya dedikasi, kita punya care, kita punya kesabaran untuk kasih jalan sampai akhir. Kalau terlampau laju, macam juga pregnancy, kalau terlampau awal baby keluar, dia tidak sempat, dia boleh survive lah. Begitu juga creativity. So kalau kamu mau buat sesuatu, mesti commit sampai habis lah, begitu. Yang ini? Yang ini about travel. Okay, so it can be literally travel. Mungkin kamu menjelajah di Sabah ni, because kamu punya kenapa? Ada plan kah? Tidak. Ini saya tengok pasal sama wife. Mengandung. Mengandung. Sekarang. Giving birth soon. really? So, Wow. macam ini gue bilang lagi yang macam semua big travel macam betul. And then most of it macam Yeah, so correct lah juga. itulah. So see, even though you ask about your work, it has relevancy to your personal life. It could be juga because nanti bila your wife beranak and ada baby, sudah your life is going to change. So you kena ada solid foundation now, so that bila the change comes with your new baby, kau boleh adjust diri lah, begitu. And then travel pun, I do see in terms of work lah kan, if we stick to work, you can find like talents and things happening interesting out there that you can feature in your work. Begitu. So don't stick to just maybe here lah, begitu. If that's something yang kau boleh incorporate, boleh. macam harusnya besok. Nah, besok juga saya pergi. Besok Ya tapi, I think I sort of like understand what is inilah. It's macam guide and also bagi kau semangat sikit lah in times where I think when you feel you just needed someone. Macam kan, saya suka apa saya buat, tapi I don't know why saya macam dragging my feet, for example. There is ada tu halangan, tapi tidak halangan yang besar. It's just a matter of, and once is about passion and interest. So mungkin you need to do something different to shake that up again and make things interesting again. Okay. Gitu. Right. Mau. Macam siap sudah. Bila Kalau pagarnya sampai sini macam mana tuh? Memang tukar lah. Terpaksa kamu panjat tuh, bro. Before kita masuk part saya lah kan. Okay. I wanna Kamu ask. gambar kah? Oh. Ya. Saya mau shuffle. Before I wanna ask, memang kalau buka dekat is only like 1, 2, 4, 6 only kah? Tidak lah. Dia akan lebih lagi lah. Dia boleh Or lebih maybe lagi. just one only. Ada memang in tarot dia ada spreads. Aha. 1 card spread, 2 card spread, 3 card spread. Actually, they are complicated spreads. Oh. For me, saya suka free flow. Oh, Begitu. okay. So 1 card then I see apa Train lah, maksudnya bro. ni. Ya. No. Let's say sudah habis lah nih kan kamu cerita-cerita tadi. Or maybe dia ada tanya lagi, maybe you gonna open lagi kah It ataupun depends. Kalau sama juga kerja, mungkin saya akan open with the same deck. Tapi kalau benda lain, saya akan guna deck lain lah. Just so that
kalau deckline dia masih full kan itu card. So the Wheel of Fortune boleh keluar sekali lagi even though dia sudah keluar sini. Begitu. Just for that lah. Oke. Faham. Okay, ada Ya. soalan kau? Ya, ada. Boleh sudah? Ready sudah. So do you charge by each question kah atau Tidak, macam by mana? time. Oh, by time. Like 15 minutes, half an hour, and 1 hour lah, 60 minutes. I see. Usually 15 minutes dia boleh muat 2 to 3 question depending how deep we go lah. Ada orang yang okay, next question. Dia mau kasih muat semua kan, ada sampai 5. Yang ya atau tidak saja punya ni dia mau gitu. Tapi ada yang mau slow, so sometimes it's one question in depth. Begitulah. Okay. So depends. So it's your turn. Alright. Apa sih mau tanya? Bila saya kawin dah? Itu kau dia tahu bro. Bila saya Tidak, I wanna ask about finance lah. Kenapa? Macam every month kan? Yalah, of course lah. Tidak saja cukup. I mean, of course yang mang keluar banyak bah. Nah. Teruskan. tidak cukup. Lepas tu yang ada saja yang coming up apa ini? Yang saya mau beli. Okay lah, saya mau target inilah, saya mau target itulah. Tapi duit tidak saja cukup for that. I mean, apa yang kamu target begitu. And then of course untuk saya punya belanja every month lah memang tidak cukup saya bah. Gitu. Actually, kamu ada cakapkan, ada saja yang kamu mau beli. Seven of Pentacles, dia punya cerita kad ni, bila kita tanam biji benih, kita kena siram, kita kena baja, make sure kita jaga, baru dia akan tumbuh dan ada hasil. Kadang-kadang kan kita siram-siram betul, dia akan tumbuh ni. Begitu kita ada doubt kan, tapi kita kena yakin dan teruskan usaha sampailah ada hasil. So in your case, how it applies to you is that, do you have a target in your life, your financial target? Tidak. Okay, so perumpamaan dia, kau ada ladang yang luas, tapi kau tak tahu apa mau tanam. Sekejap kau mau tanam durian, sekejap kau mau tanam rambutan, sekejap. So that's why kau punya resources all over the place. You have to determine. Bersepah lah ini sekarang. Yeah, so- Dia ada tapi dia bersepah. So let's say, apa kau mau beli? Let's say camera gear, for what? Let's say, okay lah, my target, saya They mau read cari... me. Oh, serious. I want to buy camera gear. Seriously. Wow. So let's say you want to be a content creator more serious. Okay, kamu ada YouTube channel sendiri. So what will help you? Okay, camera gear. So you focus your target on camera gear. Jangan kau beli yang vape, yang latest ke apa lagi. bro. Okay. Bro. Gitu. Alright. Satu lagi, maybe there are some habits yang can be improved. Okay, macam yang impulsive buying. Okay, it's either that, either kamu emotional buyer, I'm not sure. Ada sale, bagus nih bro. Ikut perasaan adalah. Ikut perasaan Ikut ataupun perasaan. maybe because the devil card, jangan risau devil bukan devil yang kita bukan bersekongkol dengan syaitan, tapi it's more of bad habits. Okay, it could be because you're asking about finance, bad habits in finance, impulsive buying, no backup. Okay, kurik dari saving. Okay. Tidak sepatutnya. Tapi sale bro. Saya tidak True, yeah. beli. And then one more thing, saya ni jenis cepat yang terpengaruh lah. I can say yang belilah bro, bagus ni dia lah. Yeah. Last-last saya terbeli juga gitu. Actually kan kalau kamu ada plan dan you stick to that plan, kamu jenis rezeki yang murah. Actually. This is someone yang murah rezeki. Kalau kamu ada target dan kamu fokus pada target kamu, hasil dia tuh boleh tahan. Okay. Sebenarnya. Kenapa dia? Oh, 3. Oh, ini kan. Ada lagi. Okay. So jangan lagi, you tend to maybe be an emotional buyer. Macam yang saya cakap tadi, kalau I don't know. Okay. Recently, I try to control myself. Actually sebelum ni yes. Apa yang keluar di kepala otak saya kan, okay, saya mau. Kita cek di cut Shopee kita sekarang berapa banyak. Tapi recently, I notice myself dan betul-betul saya jaga saya punya hati kan. Tiap payahlah tu yang it just temporary, saya tu, yang kau punya kemahuan saya tu, sekejap saya tu. Lepas tu actually saya ada jumpa satu kawan, dia bilang,
let's say kalau kau jumpa satu benda nih yang kau mau, dia bilang, and then you keep thinking for 1 week, then you buy, dia bilang. Tapi kalau yang just yang 1-2 days only kau fikir pasal tuh, tiada tuh, dia bilang. Oh, so saya terfikir begitu. Saya ada suggestion yang even better lagi. Dia actually bagus ada suggestion dia, tapi another suggestion kasih kuat dia. Does it contribute to your target? Walaupun kau fikir-fikir, tapi kalau tidak contribute to your target of being a content creator, for example, then focus on what brings you closer to your goal. Okay. Komen banyak nih bro, main bro. Nah, kalau kau teruskan inilah, you will instead of kau ada banyak duit, kosong balik. Banyak duit, kosong balik. This is rock bottom. Ini bukan bilang mati. It's more like habis sudah, tidak ada yang tinggal. Game over. Game over sebelum ujung bulan. And, so kalau tidak ada target, kalau tidak ikut target, itu yang akan berlaku every single month. So write down what you want lah, okay? Mesti ada list juga lah kan for you. Yes, and what contributes to that. Okay, it's okay for you to buy camera gear if memang you want to become a content creator and you plan to do something about it, kan, monetize. Yang penting berguna, kan? Yeah, contribute towards your goal. Ada benda yang akan berguna tapi tidak contribute towards your goal. So your titik rujukan is your goal, okay? Oh, okay. Is it bringing me closer there atau tidak? Begitu. Okay. Mau tunggu dari busuk ini kan. Kau tadi puasa rock bottom tadi kan. Sebab kan ini baru 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ya 6 dia. Kau nampak lagi nih rock bottom dalam bro. Memang kau tertanya lah. Iya. Semua yang keluar duit ini enggak lah. Okay, thank you. It's a nice info for me. Saya pun macam yang after karena reading kan macam yang Apa saya mau bikin ya? Apa benar kreatif? Reminder for you to set your goals. Okay tuh, you just need inspiration and you need to execute your inspiration. So macam boring dan rutin sudah. Okay. Anyway, ya Roy, kau dah mau ucap Roy. Saya masih lagi yang macam saya ada mau cakap because kita cerita panjang and then dia ada buat demonstration untuk kita juga kasih tunjuk. Maybe orang di luar sana tengok ni video mau tahu macam mana mau kontak si Annette in person. Can you give the info? So saya ada Shopee tarot.fairygodmother. Actually all of my handles are the same. Kalau mau cari saya di Instagram pun tarot.fairygodmother. Shopee pun tarot.fairygodmother. Di Shopee saya list down saya punya tarot sessions. That one is on Zoom. And also adalah buku yang saya jual. Ada juga decks yang saya jual. So kamu minat mau beli deck, ada juga di sana Shopee. Okay, so di mana begitulah. Your tempat? So it's just area KK lah. If you want in-person reading with me, I join Jesselton Artisan Market and Urban Tamu every event lah. And saya akan umum juga di Instagram. Once a month, I do in-person reading outside of markets because some of my clients bilang, saya mau in-person tapi market ada bising sikit, kurang privacy, begitu. Jadi once a month saya organize, usually the second week, kita jumpa di cafe yang more private lah. Okay, so one-on-one begitu. Saya akan umum every single month the dates lah. So you're not doing every day juga lah. I mean every weekend. Kalau juga. Zoom, they schedule lah with me. Tapi kalau bilang in person tuh once a month saya akan buat in person yang private, semi-private setting, a quiet cafe so that tidak bising. Yeah. So for all those out there yang if you ever having doubt in your life ke apa-apa, If you want kalau macam kau pernah try semua, so kau try, why not tarot reading? True. Yeah. Bagi saya pun tadi macam experience saya for the first time, macam kayak lah. This is my first time. Yeah. Memang for me dia dah stop saya ni, mungkin gitu. Stop. I can feel memang kena juga sama saya lah. Ya. Of course, bila saya nampak the devil, dia bilang, wow, saya takut sudah actually. Belum lagi sempat saya tanya, dia sudah bagi tahu, okay lah. Ya, bukan juga something yang very jahat lah. Ya. And also, saya mau cakap lah, because yalah tarot ni associated with prediction. So, ada orang takut. Isi tidak mau tahu, dia bilang, takut saya. Gitu lah. But actually,
kita punya future ni boleh berubah. For the most part, I would say 80% kita boleh ubah. Okay, so bila kita look into the future with cards, it's the projected future based on what's happening now. Kalau tidak ubah kamu punya habit, kalau tidak ubah kamu punya action, this is probably what's going to happen. So if you don't like what you see, we can ask, what can you do to change? Begitu. Of course, there are some things that are meant to happen. Kadang-kadang sudah ditakdirkan, there is something for us to learn, maybe membuat kita lebih kuat dan sebagainya. Kalau itulah case dia, kita boleh tanya, how can you handle it? How can you navigate? Begitu. So kalau kamu sudah tahu mungkin akan hujan, bolehlah sedia payung, bolehlah sedia raincoat. Begitulah. Kita tak boleh prevent maybe certain things, but at least you are prepared lah. We always try to, at least me, I'm sure other tarot readers also have that same target. We want you to leave us feeling better than when you came in. Begitu. Okay? Last question dari kita punya cameraman. Mau tahu? Ada something you wanna ask? Tidak. Maybe? Okay. Tidak. So anyway, thank you again, Annette. Yeah. Annette, is that your? Annette. Memang You boleh. know. Ini kali biarpun satu orang. Very interesting lah for Tersebut. me. Ya, siok punya session lah. Ya. Yeah, so I'm glad. At least ada takeaway yang positif kan. Yeah. Ada something for you guys to do. That's why I said the question is important. How can I? Begitu. So you know what to do. Kalau katanya boleh juga what's in store for me in my career. Mungkin kalau keep the same, it's going to be sama juga. Begitu. Last question lah. From your experience lah kan. Adakah pernah kau yang betul-betul soalan tuh yang kau tidak boleh terima to read dia punya cerita? Ada, kau tahu apa? Oke. Bila saya mau mati, dia bilang. Saya cakap, aduh. Sampai dia cakap pun macam dia main-main lah. Tapi balik dia cakap, tidak pernah ubah soalan kan. Saya bilang, bagus jangan tanya gitu. So, saya bilang kalau dia cakap, saya pun main-main lah kunut. Tapi macam saya, sikit lah, tegur. Dan tanya gitu. Saya nanti dia bilang, besok macam mana lah kau? Saya bilang, terus saya bilang gitu. Dia pun tidak berani mau terima dia. Saya tanya gitu. Aduh, saya bilang kenapa orang tanya begini? Because actually words are very powerful. So, kalau kita baik-baik mau tanya, bila saya matikan, nanti kau betul-betul besok terkejut sendiri. Iyalah, true. Yeah, Tapi kalau dog insist juga mau. Saya tetap tidak lah. Ya, because ialah bukan Tuhan kan. That is not something yang you should ask lah. Yeah, because words are powerful kan. Like jangan sebut mati, jangan sebut accident senang-senang begitu saja. Pasti mau jaga. Palis. Ya. Alright. Once again, thank you Annette for joining us di Hotbox for this episode. Thank you sebab hujan-hujan pun datang juga kan. Thank you for having me. Thank you. So, habis sudah kita ceritanya, bro. Ya. So, ya itu dia. Dia masih lagi berpikir. Alright lah. Alright, that's all for episode 7. Thank you guys kepada kamu yang sudah tengok kami di Hotbox nih. And then don't forget to like our page di Facebook, Instagram. And yeah, of course jangan lupa follow Annette juga di Instagram. For those yang mau dapatkan dia punya service. Kadang-kadang saya buat free cut pull juga. Ah. Jadi kamu mesti mau ikut. Mesti mau ikut. Mana tahu kamu akan pilih soalan kamu. Nah, free reading So, situ. Stay tune to dia punya page juga, guys. Sure. Right. Okay. Thank you. Bye. Hotbox. Bye.